Wiki yatha tidalonjezana kuti tiyamba buku lokhudza Nawaqidul Islam limene adalemba Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab at-Tamimi rahimahullahu rahmatan wasi'a. Ndi buku limene silalikulu koma ndi lamphamvu muzimene lanyamula. Menemu munafotokozedwa pogwiritsira ntchito umboni wa mu Qur'ani komanso umboni kuchokera mu as-sunna kumbali ya zinthu zimene zimaononga chisilamu cha munthu, ngati mmene mabuku a fiqhi afotokozera zinthu zimene zimaononga al-wudu komanso as-sala ndi zina zotero, koma sadatambasule ngati mmene adatambasulira Sheikh amenewa kunkhani ya zinthu zononga chisilamu. Ndiye Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab adasonkhanitsa m'buku lawoli zina mwa zinthu zimene zili zikuluzikulu zomwe zimaononga chisilamu cha munthu. Cholinga chawo chinali choti aliyense yemwe ali msilamu azidziwe zinthu zimenezi ndipo azitalikire, chifukwa wokhulupirira weniweni akuyeneka kuzindikira kuti madalitso akulu pa iyeyo ndi kukhala msilamu. Pamene inu ndine tili asilamu chonchi, tizindikire kuti amenewo ndi madalitso opambana kwambiri, ndipo palibe chinthu chimene chili chopambana kuposa munthu kukhala msilamu pano pa dziko lapansi, chifukwa anthu amene sali asilamu kapena ena amene ali asilamu koma chikhulupiriro chawo ndi chofoka akumadyetsedwa zosakhala bwino. Anthu akumamwa madzi olavulidwa ndi malovu asing'anga kapena abusa pofuna kuti athandizidwe ku vuto limene ali nalo, mpaka anazikumafika poti anthu akumadya chimbudzi kumene kapena kumwa mikodzo akuti imene ndiye munthu olungama, ndiye ndikayimwa kapena ndikadya chimbudzi chake ndikhala woyeretsedwa ku machimo anga. Muona kuti umene si munthu. Pamene chisilamu Allah subhanahu wa ta'ala watisankhira ifeyo kuti ndi chipembedzo chimene chili chopambana pa zipembedzo zonse zimene zili pano pa dziko lapansi, ndiye iweyo kungokhala msilamu ukuyeneka kumuyamika Allah subhanahu wa ta'ala chifukwa ndi mtendere waukulu umene. Ndiye pamene munthu ali msilamu akuyeneka kudziwa zomwe zingaononge usilamu wakewo. Pamene munthu ali msilamu akuyenera kudziwa zomwe zingaononge usilamu wake, ngatinso momwe amadziwira zinthu zononga udhu pambuyo poti wachita udhu, kapena zinthu zononga swala munthawi yomwe chakuswali amadziwa zoti ndikapanga ichi swala yanga iwonongeka, kapena ndikatsitsa mpweya udhu wanga palibe. Ndiye ngati mmene iyeyo akudziwira zinthu izizi akuyeneranso kuphunzira zimene zingamuonongere chisilamu. Icho linga choti mmene ali msilamumo azidziwa kuti ndikachita ntchito iyi ndikuti chisilamu changa chitani chiwonongeka. Ndiye wina aliyense mwa ife akuyeneka kuti azindikire zoti chisilamu ndi chipembedzo chokhacho chomwe Allah adachivomereza ndipo chikuyenera kutsatiridwa malinga ndi chiphunzitso cha mtumiki wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Chisilamu ndi chipembedzo chokhacho chimene Allah subhanahu wa ta'ala adachivomereza, ndipo wina aliyense amene angagwire ntchito asali mu chisilamumu amene ndi ntchito yake imeneyo sizatani sizavomerezedwa. Ndi chifukwa chake Allah subhanahu wa ta'ala tikabwera mu Qur'an akuyankhula kuti waman yabtaghi ghayra al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Aliyense amene wadzisankhira njira ina posakhala chisilamu, zimene azichita pa dziko lapansi pano sizidzalandiridwa ndi Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo chifuniro ndi ntchito zake sizinalandiridwe amwalira ali munthu osapambana, ndipo pa tsiku la chiweruzo adzakhala mu gulu lawo amene ali otani osapambana. Chidule ndi chimenecho kusangiza kuti anthu amene amamva chisoni tikamapanga da'wa
kuwapanga dawa Kristu kuti abwere ku Chisilamu. Msilamu ndikumamva chisoni kuti inu mukuaneneranje amene kuti ndosochera. Msilamu amene ali ndi vuto. Msilamu amene ali ndi chani? Ali ndi vuto. Msilamu omamvera chisoni a Kristu kuti ndi chifukwa chani mukuanena kuti ndosochera. Msilamu amene ali ndi vuto. Chifukwa chani? Awo ndosochera kumene ndipo tikuyeneka kuti tiwayitanire ku Chisilamu. Chifukwa akamwalira choncho sakalowa kuti? Sakalowa kumtendere. Chifukwa Allah sadzalandira ntchito za chifukwa Kristu chilichonse chimene angachite olo chabwino cha mtundu wanji chimene Allah samachilandira. Mkristu atachita chabwino chomposa Msilamu kukhala yeye ndi mamiliyoni ndi kupereka kuwathandiza anthu osauka. Kristu amene yoyo zinthu zimene akuperekazo Allah sazilandira. Chifukwa pa tsiku la chiweruzo adzakhala mu gulu la otani la osapambana nanga si wakanira Allah. Ndiye chinthu chimene chimampangitsa munthu kuti ntchito zake zilandiridwe ndi kumuvomera Allah subhanahu wa ta'ala, kumpanga kuti Allah ndi mmodzi. At-tauhid. Ndiye at-tauhid ndi Chisilamucho. Chifukwa Kristu amapanga so ubwino eti. Kristu amapereka alipo ena amene amamvera malamulo a Mulunguyo osamachita chiwerewere, osamaba, osamapha. Koma akamapempha akumpempha nda Yesu. Zalakwika basi amene. Zalakwika. Ndiye kungompempha Yesuko chimecho si Chisilamu. Kumpempha Mulungu yekha chimecho ndi chani? Ndi Chisilamu. Ndiye chifukwa Allah kunena kuti sindidzalandira ntchito za munthu amene. Ndiye munthu amene ali Msilamu adzinyadira ndi usilamu wake ndipo adzichiteteza Chisilamucho pophunzira zimene zingachiononge Chisilamu. Ngati mmene munthu amatetezera chuma chake kuti akubasa mubere. Ngati mmene munthu amayesera kutetezera business yake kuti satani isaduke. Ngati mmene munthu amatetezera ntchito yake kuti asamuchotse ntchito. Akuyenekanso kupanga chimodzimodzi poteteza chani? Chisilamu. Chimene yali nacho chikhulupiriro chake cha Chisilamu. Mukuyankhula kwake Irbad ibn Sariya yadafotokoza kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam wa'adhana maw'izatan dharafat minha al-uyun wa wajilat minha al-qulub. Adapereka mawaidha tsiku lina iye mtumiki. Ndipo mawaidha amene adaperekawa kapena zoyankhula zimene adayankhulazi zidapangitsa kuti misonzi ituluke m'maso mwathu, komanso mitima yathu ikhale yokhudzika. Tidakhudzika ndi zimene mtumiki adayankhula. Faqulna, ndiye ife tidati, ya Rasulallah, ewe mtumiki wa Allah, inna hadhihi la maw'izatu muwaddi'in. Ndithu zikuoneka ngati kuti mawu amene watiyankhula apapa ndi wotsiriza. Sudzakhalanso ni nthawi yochuluka chonchi ndi kutilangiza ngati mene watiyankhulira apamo. Famadha ta'hadu ilaina. Ndi chiyani chimene ukuchisiya mbuyo mwakomo choti ife tichitsatire. Ndiye mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam qala, qad taraktum ala albayda'i. Ndakusiyani inuyo mene ndikunyamuka kubwerera kwa Allah pa chinthu chimene chili choyera, pa chinthu chimene chili cha white. Tinene choncho pa chinthu chimene chili chachani? Cha white, ngati mkanjo. Koma chinthu chimenechi lailuha kanahariha. Usana wake ndi chimodzimodzi ndi usiku. Usiku wa chinthu chimenechi ndi chimodzimodzi ndi usana wake. Mbali imene inu mukuiona yoyerayi, kuseri kwakeko simupezako mdima, mupezakonso chani? Kuyera. Ndizimene akutanthauza kuti ndi chinthu chimene chili choyera mbali zonse. Mukakhala kuti muli mu usiku chinthucho chidzoonekabe choyera. Mukakhala muli usana chinthu chonso chidzooneka motani? Moyera. Sichingazime chifukwa cha mdima ya, ndi chowala basi. Ndiye mtumiki akupitiriza kunena kuti la yazighu anha ba'di illa halikun. Palibe amene angachisiye chimenechi pambuyo pa ineyo kuti ndapita, kupatulapo yemwe ali wotani? Woonongeka. Ndiye chinthu chimenechi chimene akuchinena kuti albaidha ndiye ndi Chisilamu. Chifukwa Chisilamu ndi chipembedzo chimene mkati mwakemo mulibemo chilichonse cholakwika. Chifukwa malamulo a Allah subhanahu wa ta'ala ndi malamulo abwino kuopsa. Ngakhale lero lino mayiko akumakhala pansi ndi kumakambirana akuti Chisilamu chikubweretsa
zinthu zimene ife sitikuzifuna, zimene zili zoyipa. Chisilamu chikubweretsa sharia yomwe imawapha anthu amene akugonana amuna okhaokha, imawapha akazi amene akugonana akazi okhaokha, imadula mikono munthu amene watani waba, imankwapula zikoti mtsikana kapena mnyamata yemwe sadali pa banja, kumukwapula zikoti 100 akachita chiwerewere. Ndiye iwo akuti zimene zozo ndizotani ndizonyasa, akuti zimene zozo ndizotani ndizonyasa. Koma onyasa ndiwo chifukwa zimene akuchitazo zimene Allah waziletsa. Ndiye chisilamu ndi chipembedzo chimene zimene zili mkati mwakemo zonse ndi zabwinobwino, ndi za perfect, zopanda kulakwika kwina kulikonse. Ndiye mtumiki akunati watisira ifeyo chiti chimene chichichi. Yemwe angachisiye chisilamucho ndi kutsatira njira ina ndiye kaya amene ali halikun, woonongeka. Ndifake timawanena kuti awa amene akusiya zimene Allah wawaphunzitsa ndi kukatenga zimene makufari akupereka, munthu amene ndi woonongeka. Msilamu amene angasiye zimene Allah wapereka, mwachitsanzo msilamu kuthamangira kusangalala Christmas, amene yeye ndi munthu woonongeka. Chifukwa Christmas mtumiki wa Allah pamodzi ndi atumiki ena onsewo sadaichite. Yesuyo sadaichite. Christmas sakusangalala kubadwa kwa Yesu. Yesu sadasangalale kubadwa kwake. Ndipo ophunzira ake Yesu sadasangalale kubadwa kwake. Ndiye anthu amene angabwere pambuyo poti Yesu uja wapita kwa Mulungu, ophunzira ake aja onse amwalira, iwo aja ndikubwera ndikunena kuti ife tisangalala kubadwa kwa Yesu, anthu amene ndi osochera. Chifukwa chani? Chinthu chimenecho sichidali chabwino mu nthawi imene Yesu adali pa dziko pano, ndipo sichingakhalenso chabwino mu nthawi imene Yesu watani watengedwa kubwerera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye chisilamu ndi chipembedzo chimene zamkati mwakemo zonse ndi zabwinobwino zonse. Ndiye msilamu kuchisiya chisilamu chake ndi kukatsatira zimene zili kunjakwe, msilamu ameneyo ndotani ndiwonongeka. Chitsanzo china chabwino inu ndi amayi, Allah subhanahu wa ta'ala wakupatsani zovala zoti muvale mubise umaliseche wanu onse. Ndeti kamati umaliseche wamkazi ndikupatula nkhope komanso manja, zikhato za manjazi izi ndi nkhope. Koma chilichonse pathupi lanu, tsitsi, makosi, mikono, shepi yanuyo, miyendo, mapazi, mukuyeneka mutani mubise. Ndiye lero lino anthu amene ali makufaro, amene ali okanira, amene sali mu chisilamumu, akukuita nani inuyo kukuvula. Allah akulemekezani ndi chani? Ndi kuvala eti. Ndiye iwo akukuita nani mukuvula, muziyenda uko muzionetsa miyendo ndaziti kumene kundi kutsogola. Mkazi wa chisilamu kusiya hijabu imene yamulemekeza, kapena kuti kusiya kuvala kumene Allah wamulemekeza nako, ndikupita kukavula, kazi amene ndota ndiwonongeka. Zimene zikutanthauza. Tumika akunena kuti la yazighu anha ba'di illa halikun. Palibe amene angasiye chimene chichichi, chimene chili cha white pambuyo panga, kupatulapo yemwe ali otani woonongeka. Ndiye akupitiliza kunena kuti man ya'ish minkum, amene adzapezeke zoti akukhalabe mwa inuyo ndi moyo, fasayara ikhtilafan kathira, mudzaona kusemphana kwa kukulu pakati pa anthu, mudzaona zinthu zachilendo zambiri pakati pa anthu. Fa alaikum bima araftum min sunnati, choncho inuyo dzagwiritseni zimene mukuzidziwa kuchokera mu chiphunzitso changa, zimenezo muzazitani muzazigwiritse. Lero lino msilamu wachikazi akuti amakhulupirira mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndi Allah analetsa zinthu, ndipo chimodzi mu zinthu zoletsedwa ndi chakuti mkazi asayike chinthu china pamwamba pa tsitsi lake chomwe chikuoneka ngati tsitsi kapena chatenga maonekedwe a tsitsi, asayikepo pamwamba apa chimenecho. Anatemberera Allah mkazi amene amatenga chinthu china chimene chikugwira ntchito ngati ya tsitsi ndi kuyika pamwamba pa tsitsi lake. Iye ndokhulupirira mwa Allah, ndiye akutenga tsitsi lija ndi kuyika pamwamba pa tsitsi lakeli, kaya ndi ulusi, kaya ndi meshi, kaya ndi wigi, ndikika pamwamba pa tsitsi lakeli. Kazi amene watemberera. Sitikunena ulusi apo mangira zingongo,
koma tikunena kuti ulusiwo uyenderere ngati tsitsi chonchi, ndikumapesa ndikumagwedeza chonchi, tikunena zimenezo. Mkazi ameneyo ndotani ndiotembereredwa, ndiotembereredwa fajani chifukwa ntchito imeneyo mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adaichula kuti ndi imene idaononga mabani Israeli, idaononga ana a Israeli. Chifukwa chani? Akazi awo amachita ziti zimenezi, ndiye amakhala kuti akupanga chinyengo. Pachifukwa chani akupanga chinyengo? Amanama maonekedwe awo samakhala amenewo, ndi amatenga maonekedwe ena ndikumadziveka. Ndi amuna amakwatira akazi amene ndikumaona ngati akazi okongola, akapita nawo mu nyumba nkukadabwa kuti inu mmene mukuonekera mundi mmene ndinakuonera ndikumayambira kuti lero lino sisi kuchitika zimenezo. Mkazi wa Chisilamu mumpeza kuti akudzipoda mpaka na nkhope yake kuoneka ngati munthu wina, mmene amaonekera akadzipoda kuoneka ngati ndi munthu wina, mwina kumaoneka ngati mkulu wake kapena mphwake, completely munthu kusinda nkhope. Kumeneko ndikunama atu ndichinyengo. Ndiye muona kuti akazi a Chisilamu akuti kumeneko uko ndiye ndikutsogola, ndakutsatira ziti zimenezo. Chifukwa ndikuya kuti mudzaona zachilendo zambiri amene mudzakhale moyo mu nthawi imeneyo. Sitikumaona inu ndina akazi amene akumangovala mpango koma kukavala zothina zokhazokha, avala trouser, avala kabode suit, mawere kumachita tinsonga tija kumachita kudindika timeti basi kumaenda musa. Akumatenga zijazi nsizi zonjezera apa zijazi ndikuyika menemu ndikumaoneka zazitali zizi, akumapanga zimene zeti ngati mkazi wa Chisilamu angapezeke zonena kuti wasiya zimene Chisilamu chapereka, ndikuti adzakhala mugulu anthu amene adzakhale akuchita zosemphana ndi Chisilamu chicha. Ifake lero lino tikuona zodabwitsa zambiri pakati pa akazi. Ndi akazi aja akaletsedwa, chimene chikumachitika ndi chani? Akumanena kuti inu ndinu anthu okakamula inu, tikakongolera kutiko. Pamene Allah subhanahu wa ta'ala wamuza mkaziyo kuti malo ake odzikongoletsera ndi pamene ali mnyumba, akusiya kudzikongoletsera nyumba akakongoletsera kwa anthu ena panja. Anthu ena panja akamufusirira amufunsira, ndasikanena kuti auja aja amandifunsira. Mesa amakufunsira ndi chifukwa mapanga zinthu zolakwika. Sangakufusireni ngati niyo mwatsatira malamulo andani a Allah subhanahu wa ta'ala. Tikuona zambiri za chilendo, tikoza kufotokoza mpaka na kumaliza lesson yathu. Tikungofotokozatu za chilendo zimene tikuziona mu nthawi. Ndiye mtumika kunena kuti inuyo ino amene muli okhulupirira ino, amene mwagwira chimene chili albayda, chimene chili choyera, chomwe chili Chisilamuchi, dzatsatireni, dzagwiritseni zimene mukuzidziwa kuchokera mu chiphunzitso changa. Ndiye mtumika anaphunzitsa chani? Anaphunzitsa kuti mkazi asadzikongoletse kupatulapo kwa mamuna wake basi. Mayi okhulupirira zitenge zimene zozo ndipo azigwiritse. Allah subhanahu wa ta'ala wamuuza mkazi okhulupirira kuti atuluke nyumba pokhapokha pamene pali kufunikira, akasaka maphunziro, kapena akupita kuchipatala, kapena akupita kukaona odwala mugula abale yake, kuchipatala kwa kupita yeye wadwala, kapena akaona makolo ake, kapena akupita mwina kunsika. Komanso popita kumene koko akhale kuti wakwaniritsa zonse zimene zamuyenereza kuti atuluke. Chimodzimodzinso popita kuti kunzikiti. Mkazi wa Chisilamu lero lino akamatuluka nyumba ya mwamuna wake amatuluka atadzikonza bwinobwino, kudzithira mafuta onunkhira, kudzipoda bwinobwino, akamatuluka nyumba mwandani mwa mwamuna. Pamene akulowa nyumba mwa mwamuna, zimene anazipoda kunkhope zijama kasukusula, zomwe anazipoda nazo kunkhope zijama katani amakasukusula, zovala zonunkhira zija amakazivula, ndikukavala chovala chachikulu. Pamene amatuluka nyumba anavala chovala chopira thupi, hijabu yoyenera yakuivala nyumba. Basi atakutakataka akamapita malogona akungonunkha anyezi, akungonunkha maspice. Nchifukwa chake lero lino muona kuti mkazi akangokwatiwa kumene amakhala uzisamalira pa mwamuna wake. Ikamapita nthawi amajaira, ndamapezeka zoti wasiya kuzikongoletsera kwa mwamuna akuzikongoletsera kwa anthu akunja. Chifukwa amuna lero lino akutuluka nkumapita kunjako, chifukwa akazi ena osakupanga zimenezo, akutuluka nyumba mwawo atazikongoletsa ndakumakumana. Amuna oti akazi awo sakuzikongoletsa nyumba mwawo, akuona awo amene azikongoletsa kunja kwa nyumba ndakumafusira ati amene aje mapanga nawo cha chiwerewere. Ndi amakhala ni password mafoni mwawo. Zonsezo mukuapangitsa ndi inuyo azimayi amuna.
Nimzama iya amuna ndosa ya mika chabe ife zimene zimapanga kangati. Mu Ramadhani moka basi. Chifukwa choti imani yakwera. Ndiye mwamuna yonja akhala nanu chidwi. Ndiye inu tsazirani zimene mtumiki wakusiyani mkazi azikongoletse nyumba akamatuluka kunja aoneke monyasa. Zilibe ntchito fuka anthu amene ali kunja ngosafunikira. Ifeyo ndifosafunikira. Amene alofunikira ndamuna anu ku nyumbako. Amene ndamene mukene ngati mudzizikongoletsa pamaso pa Yehova. Zimenezo zimene mtumikana tani anaphunzitsa. Komanso wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin. Komanso mutsatire sunna ya atsogoleri a asilamu amene adzabwere pambuyo panga. Ndipo makhulafa'u ar-rashidin al-mahdiyyin analipo folo. Abu Bakri, Umar, Uthman ndi Ali. Ziphunzitso zawo za atsogoleri amene wawa tizazitenge ndi kuzigwiritsira ntchito. Adhu alaiha bin nawajidh. Tizazigwiritse zimene zizinji osazitaya iya. Ndiye ichichi chonse chimachifotokozachi ndi Chisilamu. Kuti Chisilamu choyambirira munthu akhulupirire mwa Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Ndiye kati la ilaha illa Allah ndiye kuti la maabuda illa Allah. Palibe opembedzedwa koma Allah yekha. Pambuyo pake tikunena kuti Muhammadun Rasulullah. Kusonyeza kuti tigwiritse zimene inu ndine tikuzidziwa zochokera kwa ndani? Kwa Muhammad. Tumika kanena mwakuti ife tisanene kuti azimezo za mtumiki sitizipanga ife tipanga za Allah zokha. Pamene konde kuti sife so asilamu. Tikangosiyanitsa pakati pa Allah ndi mtumiki wake basi. Chisilamu chathu chatani? Chasokonekera. Ndi zina zimene zizimugula zinthu zononga chisilamu cha munthu. Ndiye munyengo ino yomwe tikukhala ino ambiri mwa asilamu sakudziwa zinthu zononga chisilamu chawo chifukwa cha kusafuna kuphunzira. Alipo ena anthu amene timawuza bwerani ku kalasi ndithu amayankhula modzitukumula kunena kuti kawaphunzitseni omweyo amene atakalowe kujanako. Ife akumoto fe tisiyeni basi tizipanga zimene tikufuna. Kusochera kwenikweni kumene. Ndipo nkumayankhula zimene zizi munthu ndithu nsilamu ndithu. Mangozira kuti iyi ndi nthenda. Yomwe singachizike ngati muno wakeyo sakufuna kudzipatsa mankhwala. Nthenda yayikulu kwa basi. Ndi imene yadzaza pakatiso pa ndani? Pa akazi a Chisilamu. Chimene akungofuna kudziwa ndi swala basi. Zina zonsezo alibe nazo ntchito. Chisilamu chanji chomasankha kuti ningophunzira izo zokha basi zinazo ayi. Sawapange zimenezo chifukwa sizinakukwanireni inuyo zomwe maphunzira zokhudza swala ndi tahara ndizosakwanira. Ndithudi ndikulumbira mwa Allah subhanahu wa ta'ala munthu sangakwanire kukhala wokhulupirira weniweni mpakana atadziwa zinthu zononga chikhulupiriro chake. Sangakhale munthu wokhulupirira weniweni mpakana atadziwa zinthu zononga chake. Ndiye ngati munthu akumatha nthawi, mphamvu, ndalama kuti aphunzire zinthu zononga swala, kulili bwanji zinthu zononga chisilamu. Pamene pompana akuyeneka kuchilimika kwambiri kuposaso mene akuchilimikira pa nkhani yokhudza cha kudziwa za swalati, kudziwa za zakati, kudziwa za swaumu, kudziwa za haji. Chifukwa gawo lokhudza chikhulupiriro ndi gawo lofunikira kwambiri kwa inu ndi ine. Ndiye nimupemphe Allah subhanahu wa ta'ala kuti apange zimene tikukambira nazi kukhala zopindulitsa kwa inu ndi ine. Ndipo pa zonse zimene titakhale tikufotokoza umo tiyeni tizigwiritse ntchito. Tisaziyang'anire pansi kapena kuti kuziona ngati kuti ndikungotaya nthawi koma ndithu muona nokha kuti apopodi nthawi imeneyi ni malakwitsa sinimadziwa chimene matani ndimachita. Ndiye tikuyamba kwa lero kungofotokoza gawo lokhudza tikamati chinthu chimene chimaononga chisilamu tikutanthauza chani, komanso tikamati chisilamu tikutanthauza chani, ndipo yemwe amakhala kuti waononga chisilamuyo amakhala kuti ndi uti pakati pa anthu. Zimene tifuna kungofotokoza zinthu zitatu zimenezi. Tikamati choononga chisilamu ndi chani, chachiwiri chisilamucho ndi chiyani, chachitatu ndi uti mugula asilamu yemwe amakhala kuti wachoononga chisilamu chakecho. Kena kono inshallah tikamadza kumana wiki ya mawayi tizayamba kufotokozano ntchito zimenezo. Ndiye liula kuti naqidh
chononga, naqidh chononga, pachiyankhulo cha Chiarabu timanena kuti ma yufsidu shay'a wa yubtiluhu. Tikamati naqidh chononga, naqidh ndiye kuti ndi kullu ma yufsidu shay'a wa yubtiluhu, ndi chinthu china chilichonse chimene chimaononga chinthu china ndi kuchipanga chinthu chinacho kukhala chopanda pake, kukhala chosafunikira. Tikamati naqivu tikukamba za chinthu chimene chimaononga chinthu chinzake, chinthu chimene chimaononga chinthu chinzake ndi kuchipangitsa chinthu chimenecho kukhala chosafunikiranso. Koma tikabwera pa sharia, potengera tanthauzo la mu sharia, timanena kuti hiya i'tiqadatin, zimenezo ndi zikhulupiriro, au aqwalin kapena zoyankhula, au a'malin kapena zochita, tunaqidu haqiqata at-tauhid, zimene zimaononga kulondola kwa tauhidi. Tikamati naqidu kapena kuti choononga, hiya i'tiqadatin, chimenecho ndi gawo kuchokera mu zikhulupiriro, au aqwalin kapena zoyankhula, au a'malin kapena zochita, tunaqidu haqiqata at-tauhidi, zimene zimaononga kulondola kwa tauhidi. Tauhidi ndi umodzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye china chilichonse chimene chimapezeka zoti chikuchokera mu gula zikhulupiriro, chikuchokera mu gula zoyankhula, angakhalenso zochita. Kwa munthu akhoza kutuluka Chisilamu ndi mawu okhafe, kapena kungokhala ndi chikhulupiriro china chake. Chikhulupiriro chimene chocho ngakhale iye anene kuti sininatuluke Chisilamu, koma chikhulupiriro chimenecho chimampangitsa kuti munthu amene akhale kunja kwa Chisilamu. Ndi chimodzimodzinso kugwira ntchito. Ndiye zonsezi zitatuzi ngati tunaqidu haqiqata at-tauhid, zikuononga kulondola kwa tauhidi, pamene popo ndiye kuti zimenezo zikugwera mu nawaqidu al-islam, zononga chani Chisilamu. Koma kumapetoku zimampangitsa yemwe wazichita zinthuzo kuti atuluke mu njira ya Chisilamu, kukhala ndi zikhulupiriro, kukhala ndi ntchito zimene umachita, kapena kumayankhula mawu ake amene akusemphana ndi chani, ndi tauhidi. Ndiye munthu akapanga zimenezo azindikire kuti amakhala kuti wazisankhira njira mu njira zimene zimamutulutsira munthu mchani mu Chisilamu. Choncho aliyense amene angakhale ndi chikhulupiriro, kapena kuyankhula mawu, kapena kugwira ntchito yomwe ingaononge tauhidi yake, komanso kumupangitsa kuti asamumvere Allah ndi kudziyandikitsa ku chinthu chimene chichi kukhala nacho pafupi kwambiri, munthu amene yoyo adziwe kunena kuti wapanga chinthu chimene chili choononga Chisilamu. Tsopano liwu kuti Chisilamu ndi chiyani? Chifukwa anthu ambiri timangoti Chisilamu, ena mala Chisilamu ndi kugonjera mwa Allah basi. Timatero eti Chisilamu ndi kugonjera mwa Allah eti, ndi zimene tinaphunzira, koma sizimathera pamenepo. Liwu kuti Chisilamu silimathera pa kungogonjera mwa Allah kokha, limapitirira. So al-Islam huwa al-istislamu lillahi bitawhidi. Tikati Chisilamu ndi kugonjera mwa Allah kudzera mu tauhidi, kumvera Allah kapena kugonjera mwa Allah, anthu amathera pomwe. Koma amayiwala kutsogoloko kuti kuli mawu ena, kugonjera mwa Allah kudzera mu at-tauhid. Chifukwa Kristo amagonjera mwa Allah, aka Akristo amagonjera mwa Allah, koma samagonjera mwa Allah bitauhid. Ndifaka kucheda kuti makufaru, ndifaka amacheda kuti ndandotani okanira. Amagonjera mwa Allah mu zinthu zina. Allah kuyankhula tikabwera mu nthawi ya mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam, pamene ankamuuza mtumiki kuti awafunse ma Quraishi amene amapembedza mafano, adamuuza mtumiki kuti wala in sa'altahum, utati iweyo uwafunse, man nazzala minas samai ma'an fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha la yaqulunna Allah.
utati wewe wafunse kuti kodi ndi ndani amene amagwetsa madzi kuchokera kumwamba, mvula yomwe imapangitsa nthaka kukhalanso ndi moyo pambuyo poti idali yakufa, nthaka ikafewa imameretsa chani? Mbewu. Akuwuza kuti amene amagwetsa mvula ndi ndani? Ndi Allah. Wala in sa'altahum, utati wewe wafunse, man khalaqa as-samawati wal arda wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara la yaqulunna Allah. Utati wewe wafunse kuti kodi ndi ndani amene adalenga kumwamba ndi dziko lapansi, komanso amene amapangitsa kuti dzuwa lizizungulira ndikupangitsa kuti mwezi uzizungulira. Akuwuza kuti ndi ndani? Ndi Allah. Koma ndi chifukwa chani anthu akutchedwa kuti ndi okanira? Akutchedwa kuti ndi okanira chifukwa chani? Samagonjera mwa Allah bitauhidi, wa tauhidi huna al-ibada. Samagonjera mwa Allah kunkhani ya kumpembedza yeye yekha, amamphatikizira ndi zinthu zina. Ndifake mtumiki mmene amamutumiza Muadhi kuti apite ku Yemen, qala lahu falyakun awwala ma tad'uuhum ila an yuwahhidu Allah ta'ala, wa fi lafdhin akhar falyakun awwala ma tad'uuhum ila ibadati Allahi wahid. Iwe Muadhi, we ukupita ku Yemen, kumeneko ukapeza anthu amene ali Ayuda ndi Akhristu, choncho ukachipange choyambilira kuwaitanira kukhala tauhidi. Mumawu ena ukachipange choyambilira kuwaitanira kukhala chani? Ibada ya Allah yoka, ampembedze Allah yekha basi. Pamene pamasiyanitsa Asilamu ndi Akhristu. Akhristu amanena kuti mulunguyo alipo ndi mmodzi. Akhristu amanena kuti mulungu ndi chani? Ndi mmodzi. Koma mulungu mmodzi ameneyo ali patatu. Pamenepo sakunena kuti mulungu ndi mmodzi yani, akunena abe kuti milungu ilipo itatu. Anyawu amakhulupirira kuti mulungu alipo. Anyawu gule kumavina mmalere gule ndikumanena kuti akukhulupirira zoti mulungu alipo. Ndifaka kuchedwa kuti ndicha makufaru, chifukwa ufiti ndi kufuru. Tikamati Chisilamu ndi al-istislamu lillahi bitauhidi, kumeneko ndi kugonjera mwa Allah kudzera mu tauhidi. Ndipo tauhidi yake hapa ndi tauhidi imene ili ya al-ibada. Komanso ikupitilira statement ikuti wal inqiyadu lahu bit-ta'a, ndikukhalaso odzipereka kwa Allah yo pomumvera. Kukhala odzipereka kwa Allah potani? Pomumvera. Mpamene timanena kuti ambiri mu gulu la Islamu samadziwa tanthauzo la Chisilamu. Amangotenga tanthauzo la pamwamba lionera Chisilamu ndi kugonjera mwa Allah basi. Ndiye number 1 kugonjera mwa Allah, submission mwa Allah, kudutsira mu tauhidi. Number 2 kukhala odzipereka pomumvera Allah yo. Iwe umumvere Allah whether you like it or not. Kumachita chinthu chimene Allah walamula ngakhale iwe chikukuwawa, chimecho ndi Chisilamu. Kuvala mkazi hijabu pofuna kuti amusangalatse mbo yake ngakhale yezi kumunyasa kuti koma ine thupi langa labwino lindi kulibisa, basi ndipanga choncho poti izana mula mbuye wanga amene ndi Chisilamu. Ndipanga choncho chifukwa analamula nda mbuye wanga. Ndiye awa amene amayankhula kuti yayi tikaona na konko kumwamba kwa Allah zaja anthu amenewo amakati ndi anthu abodza, amene akufuna kuti atsatirebe zilako zawo posafuna kutsatira malamulo ndani a Mulungu. Ndiye kumene kusikumumvera Allah motani modzipereka. Allah ngatwanena kuti munthu amene atapezeke zoti wamwalira asakuswali, ameneyo akalandira chani? Chilango. Mwachitsanzo, yemwe saswali swala ya fajiri ya mamawa ija, chilango chake to Allah anaperekeratu kale. Ndiye tikamati Allah anajajiratu kale, anthu amona ngati kunama, Allah anajajiratu kale kuti mukachita ntchito iyi mathero ake ndi ati? Imene ndi judgment kaeti. Ndiye Allah kunati yemwe saswali swala ya fajiri kudzera mu chiphunzitso cha mtumiki wake, munthu amene adzikaphwanyidwa mutu wakewo ndi chani? Ndi chimwala. Ndengera zikayima kumutu kwake ndikumachiponya chimwala ndikumphwanya. Chimwala chachizika kudubuka kafika kuja. Azikathamanga ngero kachitengaso. Mmene akuchenga chimwala chija kubwerera pamene munthu chali mutu wake wabwerera. Kuchiponyaso. Pwa choncho chifukwa choti amakana kudzuka nthawi ya fajiri. Ndiye wina zikanena kuti ineyo basi ndisiyena akandijaja. Akakujaja kuti mesalo wajaja kale kuti ngati sukuswali fajiri ukatani? Ukaphwanyidwa mutu. Wina akuchita chiwerewere, ndiye Mungu zati chiwerewere usamapange ino chiwerewere. Tumika kunena kuti adaona anthu amene adali amuna ndi akazi ali maliseche ndipo anali mu chiuvuni cha moto amapya mmenemo. Ndiye wina zinena kuti aya akandijaja konko ndisiyeni. Pamene mukuona banji kuti Chisilamu cha anthu ambiri ndicho sokonekera eti.
kukhala msilamu chachiwiri ndiye kuti adzipereke pakumumvera Allah, asabwere ndi maganizo amene onera kuti aya ndisiyeni neyo ndikazionera komweko ayi. Ndipo chomaliza walbara'atu minashirki, ndi kudzitalikitsiratu kutali kwenikweni ndi shiriki. Ndemo muona msilamu koma akudalira zitumwa, msilamu akupita kwa sing'anga kuti ine ndi msilamu ine. Chisilamu mesa ndeni kuzitalikitsa ku chimene mukupangachi. Nemukhala bwanyi msilamu pamene mukupanga ufiti. Mukhala bwanyi msilamu pamene mukupanga ije matarasi. Mukhala bwanyi msilamu mukudalira nyanga. Mukhala bwanyi msilamu mukudalira makoso. Ndemona kuti anthu samafuna kuti timalizitse tanthauzo la chisilamu. Amafuna kuti tizingodula. Chisilamu huwa al-istislamu lillahi basi. Chisilamu kumene kwenye ndikutani ndikugonjera mwa Allah zatherapo. Koma chisilamu sichinathera pamene kutanthauzo lake. Kugonjera mwa Allah kudzera mu tauhidi, kudzipereka mwatunthu pomumvera Allah, ndipo kukhalanso dzitalikitsa kutali kwambiri ndi chani? Ndi ashirki. Chimenecho ndiye chisilamu. Ndiye takamba gawo loyamba komanso gawo lachiwiri. Takamba kuti kodi chinthu choononga chisilamu ndi chiti, ndipo takamba kuti chisilamucho ndi chani. Ndiye timukambe tsopano munthu amene timamunena kuti waononga chisilamu chake. Tikamati takfiri tikutanthauza kuti kumupanga munthu kuti ndi wokanira. Chifukwa zimene tikufuna kuphunzitsana panopa ndi zokhuza takfir, kumupanga munthu kuti ndi wokanira. Ndiye tikamakamba zoti munthu uyu ndi wokanira, sizili zoyenera kumunena msilamu kuti ndi wokanira pokapoka pakhale umboni wokwanira kuti iyeyu ndi wokaniradi. Pakhale umboni wokwanira kuti iyeyu ndi wotani? Ndi wokaniradi. Ndiye mmene inuyo mukuphunzira izizi mukabwerera ku nyumbako, siwina aliyense amene muzikamunena kuti iwokanira iwe msilamu kumamunena kuti iwokanira iwe, mupewe zimenezo. Sindikukuphunzitsani pano kuti mukabwerera ku nyumba wina aliyense amene sakuswali muzikati ndi wotani? Ndi wokanira. Ngati palibe umboni, ndiye kuti uonena nzakeyo kuti iwe ndiwe kafiri. Iwe kumunena nzakeyo kuti ndiwe kafiri, amene makhala kafiri ndi iweyo. Amene makhala kafiri ndi iweyo, amene waphunzira kuno kuwe. Ukakabwerera ukoko ndikumunena nzako kuti ndi kafiri popanda umboni wina uliwonse, iweyo ndi amene utakakhale ndani? Kafiri. Chifukwa chani? Abu Huraira akufotokoza kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala idha qala ar-rajulu li akhihi, akakhala kuti wayankhula msilamu kuyankhula kwa mbale wake msilamu kunena kuti ya kafir, eyo okanira iwe. Iwe kumuyankhula msilamu zanu kuti eyo okanira iwe, faqad baa bihi ahaduhuma, ndiye kuti mmodzi wa awiriwa alidi choncho. Mmodzi wa awiriwa amakhala kuti alidi choncho. It's either uyoyo amene kumunenayo akozadi kukhala kafir, kapena iweyo amene wanena mawuwo ndi amene ungakhale kafiri. Fajani umboni womunena uyu kuti ndi kafiri palibepo. Choncho tikuyeneka kukhala opewa kwambiri, chifukwa kumunena munthu kuti ndi kafiri ndi zinthu zoopsa kwa basi. Iye mwali msilamu. Zasiyana ndi awo amene ali akhristu amene ndizodziwika kale. Palibenso kukayikira kuna wikosi. Koma msilamu nzanu olata khala kuti saswali, olata khala kuti ndatsikana omweyo amene apezeka zoti akuvala mawigiwa, akuvala aminula amene achatisanene kuti makufara. Ndasilamu bebasi. Pokapoka ubwere umboni pa iwowo wosonyeza kuti chani? Wosonyeza kuti alidi choncho makufara. Ndifake tikufuna kupatsana umboni umenewo. Adayankhula Ibn al-Qayyim rahimahullah rahmatan wasi'a kunena kuti anna ar-rajula idha nasaba al-muslim ila nifaqi aw al-kufri, ngati mwamuna wamucha nsilamu kuti ali ndi nifaku, kuti nsilamu yo ndi munafiku, ndi mtema kuwiri, kapena kuti iyeyo ndi kafiri, komano moponyetsa kapena chifukwa cha mkwiyo umene ali nawo pa chipembedzo cha Allah. Nanga si ali pa asilamu ina amene amakhala kuti akwiya kwambiri pa zimene asilamu ina akuchita. Kwaona asilamu ina zimene akuchita zosokonekera ndi amangokwiya, inu makufaru inu, zimene mukuchita zonse za Islamu ndinu makafi, chifukwa choti akwiya eti. Iwo akuti akuteteza dini ya Allah, koma yankhula zimene zozo mwa mkwiyo. Iyeyu amene wayankhula zimene zizi silamu
munthu amene sanenedwa kuti ndi kafiri, koma kuti Islamu ameneyo timunena kuti ndi wochimwa, wapanga chimo lalikulu. Chifukwa chani? Wayankhula mawu amene wawa monga ngati inueti mwina mumuyankhule nzanu kuti inu zimene mupanga zitu inu mukupanga za ukafiri, kenako akupitirizabe kodi inu makhala ngati kafiri bwanji, kenako inu ndiye ndinu kafiri basi. Chifukwa choti mwapsa mtima mukumulangiza, koma chifukwa nena kuti munthu uja sakukumverani ndiye mwapsa mtima. Kupsa mtima mukupsa mtima chifukwa cha Allah, osati chifukwa choti mukumuda munthu, koma chifukwa cha ndani? Cha Allah. Inuyo simuchedwa kuti ndinu kafiri potengera hadithi ije, simuchedwa kuti ndinu kafiri, koma Mungu ochedwa kuti ndinu munthu amene wachita chimo lalikulu. Choncho mukeneka mulape. Chifukwa nena kuti mwamuchula munthu yemwe asali mmene inu mukuneneramu. Koma tsopano uyo amene amachita zinthu monga ngati awo amene ali ahlul ahwa'i wal bid'a, fa innahum yukaffiruna, ama wanena anthu ena kuti ni makufaru. Chifukwa chani? Chifukwa sakuchita bid'a yawoyo. Anthu amene ali pa bid'a ndi otsatira zilakolako zawo, chimene chimachitika ndi chani? Ama wanena anthu ena amene asali pa iche ni pa bid'a yawoyo kwanena kuti ndi okanira. Mithulu Shia, mashia ama munena wina aliyense amene asali Shia kuti ni ndani? Ndi kafiri. Komanso ena mugulu la masufiya amanenanso kuti amene asali gulu lawolo amene ndi okanira, kapena kumunena kuti ndi fasi kuochita zoyipa. Muona kuti wachamati tabulika akabwera pamalo, aliyense amene sanaende 3 days amamutenga kuti ndi osochera. Chifukwa kanakhala kuti akudziwa zoti 3 days ku Chisilamu kulibe, sibweza akwalimbikitsa anthu kuti ayende chani 3 days, 10 days kapena 40 days. Chifukwa zimenezo sizochokera mu chiphunzitso cha mtumiki. Koma pachifonena kuti iwo ali pa adwalala, akumutenga ngati wina aliyense amene sakutsatira zawozo ali pa chiwonongeko. Chifukwa kama bwera mizikitimu basi ndikumalimbikitsa achinyamata tatiyeni Mungu opanga nia inu muyende 3 days. Chifukwa chani? Kwa hiyo akuona ngati kusayenda 3 days ndi chimo. Ndiye muona kuti ife amene tikuphunzira sunna sizili zoyenera kuti timunene wina kuti ndi kafiri pokapoka papezeke umboni, komanso sizili zoyenera kuti timunene wina kuti iwe ndiwe munafiku pokapoka papezeke chani? Umboni. Kapena kumunena kuti iwe ndiwe fasiku, umboni ubwerepo, ndipo munthu uja akhale kuti tamufotokozeranso amene akupanga zimene tamufotokozera mumveka bwino mwachikondi constantly. Iye uja akafika pokana kumachita kuyankhula mwathamu mwamatama moyerekedwa, pamene titanene kuti tsopano tu kuyankhula ukuku Allah atu akunena kuti ndi chani? Ndi kufuru. Tikumvana pamene kweti? Ndiye الحكم بالتكفير والتفسيق ليس إلينا كما قال شيخ محمد ابن صالح العثيمين. Akuyankhula Sheikh kunena kuti chigamulo pankani ya takfiri komanso tafsiri kumutenga munthu kuti ndi fasiku laisa ilaina, siri manja mwathu, bal huwa ila Allah ta'ala wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Zimene zozo timusire Allah pamodzi ndi mtumiki wake, zili manja mwa Allah pamodzi ndi ndani? Ndi mtumiki wake. Ndiye ngati Allah wamunena kuti munthu wochita zakuti ndi kafiri, chimenecho chakhala chifukwa chokwanira kuti timunene amene ndi kafiri. Tisamunene munthu kafiri pa zimene Allah sadamunene nazo wina aliyense kuti ndi kafiri. Ndiye chimene chichi ndi gawo lina kuchokera mu zilamulo za sharia yomwe ikutilozera ife kubuku la Allah komanso ndi chani? Ndi sunna ya mtumiki wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Choncho firikeni kati yangane kumeneko. Fala yukaffaru wala yufassaqu illa man dalla alkitabi was sunna ala kufrihi au fisqihi. Choncho tisampange wina kukhala kafir kapena wina kukhala fasik kupatula hapo yemwe umboni wamfikira wochokera mu buku la Allah komanso mu chiphunzitso cha chani? Cha mtumiki sallallahu alayhi wasallama pa kufuri yake ndi fisqi yake kapena ndi kuchita ntchito zake zoyipazo. Pamenepo ndi kuti ngati umboni ulipo timunena kuti amwali mukuchita zinthu zoyipa, ino mukhala fasi ku ntchito izi za mafusaku, choncho musakhale nawo mugulu nene. Akasiya ndamene musamunenenso kuti ndi fasi. Akapitiliza mumpatsabe malangizo, nkutheka kuti wanamizidwa ndi Angerezi. Kumuza tangerezi watu samatifuna ife zamu tuona napanga izi kumutabasulira bwino. Akakhali sana mvetsetse mumubwererabe ndiye pamafika pena kuti munthu uja amayamba kunyasidwa.
ndi chani? Ndi zimene Allah subhanahu wa ta'ala wa rasulihi wapereka. Pamene muda munene kuti iweyo ndiwe fasiku basi, chifukwa umboni wonse wapatsidwa usukufuna kumvera chifukwa chake. Ndiye sizololedwa kuipeputsa nkhani imeneyi yomamutcha munthu kukhala kafiri kapena fasiku. Chifukwa chani? Chifukwa chanena kuti imakhudzana ndi zinthu ziwiri zazikulu kwambiri. Chinthu choyamba, zimasonyeza kumunamizira Allah. Zimasonyeza kumunamizira Allah munkhani imeneyi, kuti Allah wampanga munthu wina wake kukhala kafiri pamene iyeyo Allah sanayankhule zimenezo. Ndiye timakhala ngati kuti tikupeka bodza pa Allah subhanahu wa ta'ala, chimene chili chinthu chachikulu kwambiri. Komanso timakhala kuti tikumu남izira mtumiki sallallahu alayhi wasallam kuti anawatcha ena ake kuti ni makafiri pamene mtumikiyo sanapange zimenezo. Ndipo timakhala kuti tikumulakwira amene tikumutcha kuti ndi kafiri kapena fasiku, tikumulakwira. Gawo loyamba limene. Gawo lachiwiri, iweyo munthu umadzigwetsera mu chinthu chomwe ukumuganizira nzakoyo. Ngati ukumuganizira nzako kuti ndi kafiri pamene asali kafiri, umakhala kafiri ndiwe. Ngati ukumuganizira nzako kuti ndi fasiku asali fasiku, amene umakhala fasiku ndiwe. Ndiye tiope kumutcha munthu kuti ndi kafiri kapena fasiku pokapoka pamene umboni wakhazikitsidwa. Ndiye tatiyeni tione zinthu zitatu kuchokera mu zinthu zimene zimampangitsa munthu kuti akhale kafiri kapena fasiku. Chinthu choyamba, iyeyo akhale kuti akudziwa zakupyola malire komwe kukumpangitsa kuti akhale kafiri kapena fasiku. Adziwe kunena kuti zindikupanga azinde ndapyola dichani malire. Kati limodzi pamene choyambirira akhale kuti munthu uja wauzidwa kuti zimukupanga zinthu zotani ndi zopyola malire. Ndiye iye uja akapezeka kunena kuti wanyoza, ndipo akudziwa kuti zimene ndikuchita zinthu kumunyoza nazo Allah pamodzi ndi mtumiki wake, basi pamenepo munthu uja amakhala mugula chani? Mugula amene wawa. Chifukwa chani? Allah kunena kuti waman yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Zimenezi zikupezeka muchani? Mu sura An-Nisa aya 115. Ndipo aliyense amene wasemphana ndi mtumiki, amene watsutsana ndi mtumiki, pambuyo poti zafotokozeredwa kwa iyeyu kuti zakuchita zinthu zosemphana ndi mtumiki, ndiye iye uja ndikunyasidwa ndi zimene zichazo nkunena kuti ine sinditsatirabe zimenezo, ndipo iye uja natenga njira ina yosakhala yawo okhulupirira, kutsatira njira ina yosochera, munthu amene inu wallihi ma tawalla, tidzamubwenzera zimene wachitazo, wa nuslihi jahannam, ndipo malo ake okakhala ndi chani? Ndi jahannam. Wasaat masira, ndiye ndi malo onyasa chotani amene wawa, mathero ake ndi onyasa chotani. Kusenza kuti ku jahannam ndi mathero onyasa kwa basi. Kusenza kuti Allah wajaja pamene kwete? Wajaja. Ndiye anthu akamati tisajajane, Allah wajaja kale pamene. Kuti aliyense amene wamunyoza mtumiki, pambuyo poti wafotokozeredwa kuti izi mukuchitazi ndi zomunyoza mtumiki, iye uja ndikunena kuti sindingasiyebe ineyo izi ndizipangabe, akandijaja konko Allah pamene po wazijaja kale eka. Iye uso ndikutenga njira ina yosakhala ya anthu okhulupirira, amene Allah adzamubwezera zimene wachitazo, ndipo mathero ake akakhala chani? Jahannam. Jahannam. Ndiye munthu woyamba akhala amene oti mwamufotokozera, ndipo zadziwika kwa iye kuti akupangazi ndi zinthu zosemphana ndi Allah, komanso ndi zinthu zimene zili zosemphana ndi chiphunzitso cha mtumiki. Iye uja ndikumachitabe mwadala moyerekedwa muja. Sister muzivala hijabu, taona ni Allah kuyankhula izi mu Qur'ani, hijabu si imene mukuvalayi, hijabu yoyenera ndi. Mukundimva sister? Zilibe ntchito zimenezo, chikhulupiriro ni mumtima. Zilibe ntchito, chikhulupiriro ni mumtima. Allah sakaona zovalazo iya. Kazi amene yoyo basi. Chifukwa mamufotokozera mompatsa umboni mwachikondi, koma yeye wasankhadala kutani? Wasankhadala kutsutsana ndi Allah pamodzi ndi mtumiki wake. Chinthu choyamba ndi chimenecho. Ndipo akuyankhulanso Allah subhanahu wa ta'ala kuti wama kana Allahu liyudilla qauma ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun inna Allaha bikulli shay'in alim.
ndipo Allah sadzasocheretsa anthu kukhala anthuwo kuti ndi makufaru pambuyo poti wawaongola. Sizingatheke kuti Allah akhale makufaru anthu amene wawaongola mpakana atawaonetsera poyera zomwe akuyeneka kupewa. Chifukwa Allah kutambasula kuti musachite mukachita izi mugwera mukufuru. Ndiye munthu uja ndikunena kuti iyayi ineyo basi ndadzisankhira ndekha Ramadhani yanuyo sindizisala nawo iyayi. Iya ndizingokhala ndi njala ine. Ndiye Ramadhani kufika iye uja osamatani osamasala kumangodya muyerekedwa muja kuti munthu amene yoyo basi. Chifukwa mamufotokozera kuti Allah walamula kuti mwezi wa Ramadhani tidzisala masiku 29 kapena 30 awa. Iye ndikusankha kusasala ndikuchita kunena kuti ine Ramadhani yanuyo ndibe nayo ntchito. Ine zabuibuyi zakozo ine ayi. Mwamuna ndikukhala basi ndikumutambasulira mkazi wake muveka bwino koma chinkazi osamva iya. Anthu akuchichemerera kunja kuti chili ni mwendo wabwino. Ndesi chifuna kuti chitani chisiye kuonetsa mwendo wabwino. Mkazi wachemerera kuti msista ndiye munabadwa Ndesi akufuna kusiya kuvala zogwira thupiro cholinga choti azichemereredwa abenda amuna. Mwamuna wake ndikumuza ti iwe mkazi wanga iwe vala hijabu yoyenera. Za hijabu zonde chani makanika kuti gula hijabu yabwino bwino kumapanga kuti nyumbamo muli zabwino zikulu zimacha zimabuibui. Akuti zimenezo ndikuoneka nazo ngati nkhalamba. Kapena mukampasa zakale zakuthazi. Sono chimene mukufuna ndi chani mayi. Akazi amene ondenda amene achulukira mundawu. Ndipo mashehe edu every juma amayankhula kumalalikira mizikitimu. Akazi valani mwachisilamu. Akazi mverana amunano. Akazi panganiza kuti. Sanganene mkazi wa munthawi ino ikunena kuti sadamvepo kunzikita akudzudzulidwa chimene yamachita cholakwika. Koma amapezeka zoti akukabwereranso mwinaso kukakweza volume. Kukaonjezera. Ndi amataka aona shehe aja ndi pamene amapanga sozoyerekedwa dala ata ndione. Kuti ine sinimafuna zachibwana iyani. Simungamanduze zochita umoyo ono ndwanga. Akandijaja kwa mkondani Allah. Awawa ndi amene akunenedwa apa kuti awawa ndi basi chawo palibe. Chifukwa mwawafotokozera koma asankha dala chani? Asankha dala kutsatira zilakolako zawo. Gulu lachiwiri kapena kuti chinthu chachiwiri chimene chimampangitsa Msilamu kutuluka mu Chisilamu, Allah subhanahu wa ta'ala akufotokoza kuti man kafara billahi min ba'di imanihi, aliyense amene wakanira mwa Allah pambuyo pa chikhulupiriro chake, yeye ni Msilamu, ndikupezeka zoti wakanira mwa Allah illa kupatula man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, kupatula uyo amene wachita za kufuruzo chifukwa cha kupangida force. Akupangida force kuti achite kufuruyo koma mtima mwake muchikhulupiriro chikanalipobe. Ngedi kukhulupirira kuti akazambiri kumalayi kuno sanganene kuti amapangida force kuti musamavale hijabu. Palibe amene ananena kuti awa amene chimwe anena kuti makufariyo. Palibe amene ananena kuti anaendapo munsewu ndikupezeka kunena kuti makufara achingana pena pake kunena kuti aliyense mkazi amene akuvala hijabu apa timupha. Kumalayi kuno kulibe zimenezo. Ndiye mkazi amene savala hijabu nkumanena kuti sangakwanitse chifukwa choti abwana ake zimenezo samasangalatsidwa nazo, kapena anthu samasanga mkazi amene ndo abodza. Chifukwa abwana ake osanafike pa point yoti afuna kumupha. Olo ntchito ite kazi amene akuyeneka kuisiya ntchitoyo, chifukwa ntchitoyo akaisiya safa. Koma apa tikunena kuti futi ili pati ili apo. Kapena mpeni uli pakhosi. Kunena kuti iweyo ngati sukanira panopa ife tikupha. Munthu amene akuyeneka kutani kuyankhula mawu okanirawo koma mtima mwake muli chani? Muli chikhulupiriro. Vuto palibe. Amene Allah akunena kuti ndi amene wachita mosatani mosakondwera. Kaya mukundimva? Ndiye muona kuti akazi ambiri amanama kuti inetu ndikukanika kupanga izi chifukwa cha chipsinjo chimene ndikumatha zaka 14, 15, 20 akungovala be hijabu yabodza. Mkumanena kuti akupsinjika zovala zikusowa. Inu mukakanika kuvala hijabu zovala zake zitinezi kusowa. Inu makagula dala mikanjo ya 100,000 pamene ena akakugulisa zovala zazitali za 2,000 na 3,000. Chimene mukufuna ndi chabwino kukagulako zidula. Nsalu sizimapezeka. Simungapo akagule nsalu mamita zamene mukuwafuna ndikukasoketsa chinkanjo chachitali chabwino bwino ndikumavala. Mukufuna jana akaza Islam. Ndiye muona kuti amakhala ndi ma excuse abodza. Munthu amene siti kumika mugulu imene. Sali pa force ya yet. Sali pa force. Ndi chimodzimodzi munthu amene wapita dera limene kulibe chakudya cha halali. Ndiye wayesetsa kusakasaka kungopeza paliponse nkhumba zokhazoka. Ndipo ngati iye yusangadye nkhumbayo afa.
sangadye nkhumbayo atani afa. Pamenepo Allah wamuloleza munthu amene kudya nkhumba, koma adye nkhumbayo gawo longomukwanira kuti akhale ni moyo, asachite kumwera msuzi kuti nkhumbayo ndeni naisowa kodi makoma chonche. Aya sapangiza angodya chimene chingamukwanire icho basi. Fajana famani thurra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi. Amene wachita izizi mtunda kake kwa kama zonena kuti Allah wakuletsani chani, wakuletsani magazi uwende, wakuletsani nyama yakufa yoka, wakuletsani nkhumba, wakuletsani nyama imene yazingidwa posakhala mzina Allah, waletsa zimenezo kuti musadi. Koma uyu amene wachita izizi chifukwa cha kusimidwa osati pofuna kuphwanya malamulo, fala ithma alayhi, palibe cha uchimo. Senza ati Allah waloleza akudziwa kuti munthu imatha kufika nthawi yake kuti kulibiretu chani, kulibiretu chakudya chimene chili chabwino. Munthu apanga bwanji akuza kudya nkhumbayo kapena akuza kudya chibudu, vuto palibe. Koma ukadye dala chibudu kumalo kuti kukupezeka dala za halali, ndikumapita dala nsilamu pa chiwaya cha nkhumba, ndikumaka nyama ikusowa tu ya jeni ya mbuzi, nyama ya mbuzi ili kudula basi ndikumabaya chonchi ukakutafunira nkumanena kuti chani, akuti nyama zikusowa za halali. Zoona zimenezo. Amene akunenda kuti uyoyo ndiye wachita dala chinthu chimene chikumpangitsa kuti akhale mugulu la anthu ochita chani zoyipa, kapena wachita kufuru ngati chili chinthu chokudza kufuru. Allah subhanahu wa ta'ala watipatsa njira yoti ife tichite pamene tagwera m'mavuto. Wanena kuti chani, tidalire mwa Iye, timpemphe, tidzuke at-tahajjud ndikumampemba zimene ife tikusowekera. Ndiye Msilamu vuto la mugwera amubera katundu wake yense. Napita kumusi uko chakufupi ni kupalombe uko, timakaona amayi amene abwerera mu Chisilamu, anabwerera mu Chisilamu miyezi yapita mbuyo, ndiye timakaona kuti kodi akupanga bwanji mu Chisilamu chawo. Ndinangofunsa kunena kuti kodi inu mayi mmene mavutikira kulima kumunda kucha, ndiye mwakagula fertilizer odula uja kandrama kamene ni mwakasunga kaya kwa miyezi ingati kati ndikukathira munda mwanomo, ndi chimanga chabwereka bwino chonse. Wina nikubwera ndi matumba ake ndikuchola munda wonse ndikukolola ndikumapita. Inu mungatani? Nde ena amayankhula moopa, koma chilungamo chinali kuseri kwa mtima wawo chifukwa zinazadziwikira kumapeto. Basi tidalira mwa Allah. Ndati zona iwe, zonadi. Amayena anangoti ine ndipita kwa sing'anga. Ndiye alomwe mazo amene amayankhula ine nditopita kwa sing'anga basi. Amene ine ndipita chifukwa ine ndatovutikira ine. Mukuona? Ndiye munthu amene yuyu sakudziwa kuti za kwa sing'anga ni chani, ndi kufuru. Sinikanawa chamayi amene kuti ndikafiri, ninawatambasulira tamayi mverani izi A B C nakhala 5 minutes ndikuwaphunzitsa onse anayankhula kuti she tinali muumbuli. Soneza kuti amachita koma asakutani asakuzindikira. Ndiye munthu amene sitingamutche kuti ndikafiri chifukwa chani, amapanga zinthu zomosazindikira, ndiye umboni tapatsa ndipo avomereza kuti basi mezi sazataniso sazachitaso. Ndiye uyu amene wapezeka zonena kuti ntchitoyo imene akuichitayo akuchita kuidziwa kuti ndikupanga ndi kufuru komabe ndikapanga basi. Fachoti ndikadalira Allah sandithandiza ineya. Ndipitabe kwa sing'anga. Mene ndambira kumpempha muja samandipasa ya. Koma sing'anga namene munthu amene basi wachita chinthu chimene umboni ulipo oti chinthu choni chani ndicho mutulutsa munthu mu Chisilamu. Komanso akuchitanso pambuyo poti wauzidwa kuti ichi chinthu chotani ndichiononga Chisilamu chake. Umboniso mwampatsa kuma kupanga makani. So gawo lachiwiri pakhale chifukwa chomwe chikupangitsa kuti iyeyu anenedwe kuti ndi kafiri kapena fasiku. Monga kuchita chinthu chimene wachita mosakakamizidwa, mongosankha dala. Koma chinthu cho wachichitacho ndi cha kufuru. Koma palibe amene amapita kwa sing'anga chifukwa choti wakakamizidwa eti. Ndi chisankho chake etu. Ndiye kupita kwa sing'anga sikungakhale chisankho kuti ine ndimapita kwa sing'anga chifukwa chakusimidwa. Ndilibe choice chilipo. Allah anati timpembe yeye. Timpembe. Ndiye uyu amene wachita chinthu chimokakamizidwa, amene atakhale mugulu anthu opatulika. Koma uyu amene akungochita chinthu cha kufuru kapena cha uchimo mongosankha, amene akhala mugulu anthu otani ogwera kuti akonza kukhala makufaru. Ngati auzidwa ndikuchita be makani ndiye kuti akhala makufaru. Pomaliza zichitike chifukwa cha kulakwitsa
munthu achite zimenezo chifukwa chakutani chakulakwitsa. Alipo anthu ambiri mu gulu Islamu amene ananamizidwa ndi mashehe kunena kuti matalasimu ndi ololedwa mu Islamu. Ndiye amataka pita kwa shehe aja azimayi amene amapitawo amakawalembera zimanambala zimene amalemba zija. Alemba kena kauza zoti ichimayi muzikaika mu handbag, ichimayi muzikaika mu kamisoro, ichimayi muzikaika mu kuseri kwa pilo, ichimayi muzikatere. Ena ndama kauza kuti ati ngati business yani mukaitane dzina lakutira kuti kunzambwe, dzina lakutira kuti kuvuma. Atatenga kachani kapepala kamene palembedwa zolemba. Mayi amenewo alakwitsidwa. Kapena mayi akupita mu fellowship. Ena ake auza zoti apa libe vuto mesa kupemphera ni Mulungu mmodzi basi. Ukuti mapemphera Mulungu mmodzi. Ndiye mayi amene achifanira kuti sakudziwaso china chilichonse chifukwa choti iwo akungona ngati ntchito ndi yabwino. Mayi amene sitwanena kuti ndikafi. Ngati tsopano angapite eno ku fellowship kuja pambuyo poti aunikiridwa ndiye kuti pamenepo ndiye kuti tiwazenga mlandu. Koma ambiri amakhala kuti akuchita chifukwa chakusazindikira. Kapena munthu akuchita ntchito yoyipa yolakwika chifanira kuti kudera kumene koko kulibe wina aliyense uzindikira. Ngati lero lina akaza kupezeka zoti ambiri sama amona ngati kuti mapazi sigawo la maliseche. Akaza ambiri amona chocho amona ngati mapazi sigawo la maliseche. Ambiri akaza achisilamu. Sitingawanene kuti ni makufaru, sitingawanene kuti ndi anthu ochita zoyipa. Fanyani aphunzitsidwa zimene zicha. Ndiye tikuyeneka tiwaunikire. Tikaunikira muja akapanga makani notsopano. Pamene mupene titazenge mlandu. Koma anthu ambiri amakhala kuti akulira mu environment kapena kuti akulira mu dera limene kulibidwa yokayoka. Ndiye iyeyo chimene amachidziwa ndi chimenecho basi. Kapena kulizola kwikazokazoka chimene amachidziwa ndi chimenecho. Munthu amene musayerekeze kumunena kuti ni munthu otani osochera. Fanyani kuti mumulakwira zimene yakuzidziwa ndi zimenezo ndipo wakulira mmene. Koma mumukhazika pasi. Nena kuti achiye mwali Islamu ndikumutsatira Allah komanso ndikumutsatira mtumiki. Allah ananena mwakuti. Zimenezo makhulupirira chabwino. Mtumiki Allah ananena mwakuti zimenezo makhulupirira kuti zocheka kwa mtumiki chabwino. Ndiye mukuona bwanji pamene Allah ni mtumiki wake anena izi ndiye munthu wina abwere nkunena kuti panganizi inu mutsatira ndani? Anditsatira Allah ni mtumiki wake chabwino. Kubwere kunoko abusa ndikumanena kuti bwerani ku fellowship bwerani muzapemphera olozisiyane zipembedzo koma Mulungu timampembeza ni mmodzi. Anthu amatero eti zipembedzo zambiri koma Mulungu wathu ni mmodzi. Ndiye palibe vuto lokupita ku chalichi nomakatani ndikumakayimba mwa Ambuye bwerani. Inu mutsatira ati sister. Ine pamene popo nditsatira izi zimene Allah wapereka azini mtumiki wake. Pamene mamunikira eti ngati choncho musadzapite kwa abusa kumene kuno kumakanena kuti mukatani mukafuna kuthandizo lililonse. Chifukwa chipembedzo chimene iwo alicho abusawo Allah anachikhwacha kuti sichaniso sichipembedzo. Ndiye inu mukabwereranso kuzolakwika kuneti mukhala mugula anthu otani osochera nawo. Ndiye muwapatsa zitsanzo. Mulungu anapereka kupemphera uko. Yesu amagwetsa nkhope pansi akamapemphera. Ndi ndani mugula Khristu amene amapemphera kugwetsa nkhope pansi? Palibe. Amagudubuka kumango njenjemera kumapanga vibrate. Akuti pamene mzimu woyera watani wawagwira. Kugudubuka kumango mmenya makoma nzima kumango panga pacheni padoti apo. Akuti chiwanda choyipa chikutuluka nthupi. Inu amene musawanene musawadzudzule koma Mulungu aunikira kuti zimene zitazonene sikupemphera kumene Yesu anatani anaphunzitsa. Ndiye inu mukupita kumene koko chimene mutapangire chani mukusiya chilungamo chimene Mulungu akupatsani mukukatenga bodza limene Mulungu alitani walitsutsa. Mwali musamapite kumene. Mamuunikira munthu chamwa chikondete? Mumuunikira komanso sister zinaso zimapangitsa kuti munthu uzibwerera ku zinthu zimene ndi anzako amene umacheza nawo. Siyani kucheza ndi anzanu achi Kristo chifukwa chani? Amene wawo chimene akufuna ndicho nena kuti yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Akupangani kuti inuyo pambuyo pakukhulupirira kwanu mukhala anthu okanira. Samvere amene. Ndiye muwaunikira choncho muwakonda pang'ono Allah watsegula chifukwa cha wakhala mugulu achani la anthu olunga. Koma mukangonena kuti inu makufar basi mwalakwitsa zinthu. Chifukwa amene wakuchita mwaumbuli. Pamene iwo acha mwaunikira ndikunena kuti ine siningasiye zimenezo zimabeba. Basi pamene bwino mwagwira ntchito yanu ndipo ngati mwakhala nthawi yayitali mukaunikira palibe vuto inu kudula ubale ndi amene chifukwa zadziwikiratu poyera kuti iye akufunabe kutsatira zinthu zotani zosochera. Tikumvana eti? Ndesi wina aliyense mwa inu amene mudzimunena kuti iwe kafiri amene ali wokhulupirira ayi. Tikeneka kuti tidzitalikitse kumunena munthu kuti ndi kafiri. Chifukwa topic iyi sitimakamba kuti inuyo mudzikanena yena kuti makufara koma inuyo mudziwe. Pa inuyo noka mungophunzira kuti izizizi
zingandionongere chisilamu changa.